No tervist, siin Remi ja ma tahan rääkida sellest, mida ma kavatsen teha oma 600 subscriber specialiks, ehk siis 10 suubi pärast umbes tuleb see ära. Mul endal on plaanis teha järjekordne 24 tunnine stream ja koos facecambi ja muud selliste stuffidega, mis sellega kõik kaasneb. Ma hetke seisuga ei tea, mida ma mängima hakkan, aga öösel mõtlesin, et ma võiks teha mingit õudukat. Kas mingi Outlast või mis iganes õudukad veel väljas on. Ja siis saate näha, kuidas ma endal siit abiks ehmatan. Päris hea. Aga ei, tegelikult mul pole veel ühtegi plaani, mida mängida. Kindlasti tuleb DayZ-d, nii standalone kui tavalist DayZ moodi. Ja kes teab, äkki võtta mingi single player mängu lihtsalt ette, mingi Tomb Raider, mida iganes veel on, ma kindlasti tõmban igasugused mänge veel peale ja siis streamin neid. Muidugi, kui teil on ka mingi mäng olemas ja nagu mäng olemas, mis mul on, multiplayer muidugi, siis saab ka koos seda teha ja see oleks päris hea isegi, kuna põnevam siis, kui rohkem inimesi nagu on mängus sees ja jah muidugi võite all kommentaarides soovitada ka mänge, mida ma nagu mängida võiksin kõik need, mis need Steam'i free to play'd on, see on turned ja siis ma ei teagi, mis suus oli kui ma eksi, siis selle nimi oli Defiance mingi MMORPG sarnane hajutlahe shooter sest 24 tundi on pikk aeg ja kergelt võin nagu ühest kahest mängust ära tüüdineda, näiteks DayZ, kuna eelmise 24 tunnise streami ajal või 29 tunnise, kuna see läks 5 tundi pikemaks. Põhiline mäng, mida ma mängisin, oli DayZ ja ma ei taha seekord nii teha, kuna paljudele see ei lähe nagu peale enam eriti. Algus oli jah ajult põnev ja siis lihtsalt viskas kopeti, kuna me ei teinud selle eriti palju midagi. Streami aeg selgub ma ei teagi millal oleneb kui kiiresti ma need 10 suubi kätte saan sest jah ma ei tea ma arvan et see tuleb mingi järg nädala lõpus teine või 3. August või esimene lausa 2-3 päeva pärast või äkki üldse nädal alguses 4-5 August aga no see veel selgub aga ma ei teagi mida rohkem öelda soovitage alla mänge ja nii edasi, mida ma võiksin teha see streami ajal ja näeme streamis.